Вай элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀабранис далийна долчу сахьихь долчу хьадисехь: «يتجلى لنا ربنا ضاحكا يوم القيامة». АллахӀ гойтур ву-кх ша, АллахӀ гучувер ву-кх вайна кхана догӀу долчу къематдийнахь, велавелла а волуш. Вайна и гича, вай хӀун дийр ду? АллахӀа ма боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, Ӏазза ва джалла: «وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة». Яхьаш хир ю-кх оцу дийнахь хазахетта самукъадаьлла лепа а лепаш, шаьш кхобуш кхиош волчу АллахӀе хьоьжуш. Вайна и гур ву-кх АллахӀ Дела, пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала эр ду аьлла, Бухарин сахьихь чохь деана долчу хьадисехь: «هل رضيتم», шу реза дуй, эр ду-кх АллахӀ Дала ялсаманин охӀлуне. Оцу ялсаманин охӀлуно эр ду-кх тӀаккха: «وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تؤت أحدا من خلقك». Тхо муха дац реза, я АллахӀ Дела, хӀай тхо кхобуш кхиош верг, ахь цхьанне а ца делла долу хӀума тхуна делла хилча? АллахӀ Дала эр ду-кх тӀаккха: «أنا أعطيكم أفضل من ذلك», ша кхин а совдала воллу шуна, кхин а дика дан воллу ша шуна аьлла. Цара эр ду-кх тӀаккха: «Я Рабб, хӀай тхо кхобуш кхиош верг, وأي شيء أفضل من ذلك, хӀокхул деза хӀун хир ду те?» аьлла. АллахӀа эр ду-кх тӀаккха: «أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا». Со реза хилар делира ша шуна, со хӀинцул тӀаьхьа даимна шуна реза ву шуна, цкъа а со шуна оьгӀазгӀурош вац шуна, эр ду АллахӀ Дала. Муслимин сахьихь чохь деана-кх пайхамаран хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала эр ду боху вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تريدون شيئا أزيدكم؟» Шуна кхин а дезий, кхин а совдахий шу, ша кхин а совдаха ма воллу шу аьлла, АллахӀа эр ду оцу ялсаманин охӀлуне. Цара эр ду-кх тӀаккха: «ألم تبيض وجوهنا، ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار؟» Я АллахӀ Дела, ахь тхан яхьаш нуьре кӀай ца йина, тхо ялсамане а ма дахийтина ахь, тхо жоьжахатех хьалха а ма даьхна ахь, хӀокхул деза хӀун хир ду аьлла, оцу халкъо эр ду-кх. АллахӀ Дала тӀаккха: «فيكشف الحجاب», пардо дӀа а даьккхина, АллахӀ Дала ша гойтур ву боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل». Оцу дийнахь, оцу лайшна, оцу халкъана лур ма дац АллахӀ гарелла а доккха а, деза а долуш ниӀмат. АллахӀ Дала гойтур ву-кх ша, велавелла а волуш, велавелла а волуш гучувер ву-кх и, тӀаккха вай яхьаш хир ю-кх хазахетта самукъане, ниӀмате оцу АллахӀе а хьоьжуш Ӏийр ду-кх вай.